Alatta Cuukkote quchumira Daarratenna Alatta Wondi woraddara fayyimmate mereershanna keella, gorsu loosinna umi dirimi yoo mini ijaara maassiinsoonni. Ledoteno mootimmate loosaasinenni loosamannoha mitto rosi mine minate safote kinchono Alatta Wondo worroonni. Alatta Cuukkote quchumira alba noohu fayyimmate mereershi umi dirimi hospitaale widira lophasinni daga fayyimmate mereersha xa'midhanni keeshshitinotanna xaa yannara kayinni ikkado owaante aa dandaannoha wo'mu uduunni ledo loonse maansiinsoonni. Maassote amanyoote aana quchumu kantiibi kalaa Mulune Tekluhu coyi'ranni, fayyimmate mereershi dagate latishshu xa'mo qolate ledora ikkado owaante aatenni hasattote kassinaateno ledannota xawise, mootimma konne loosse dagate saysasenni galatu noosita buuxisino. Lowo baatooshshe baanteenna techo daganke horaameeyye ikkitanno gede assatenni qoqqowu mootimmanni kayisse ninke geeshsha ha'noyi halama daganke assitino sharro jawa ikkasenni baalunku hawalle hagiidhinoommo yaa baxeemmo. Daarrate woradirano deerrasi agarino fayyimmate mereersha loonse maassiinsoonni. Gorsu loosinni daga horaameeyye assate gorsu loosi owaante aanno kofatto loonsoonnitanna woradu umi dirimi yoo mini owaante bilchaashishate yine loonsoonni ijaarano pirezidaantichu kalaa Desti Ledamo maassi're owaantete fano assino. Battalate albihu Daarrate woradihu qaru gashshaanchi kalaa Berruni Baraasihu coyi'ranni, dagate latishshunna danchu gashshooti xa'muwa qolate jawa hixamaanyanni loonsanni hee'noonni yee, Kuri fayyimmate mereershuwa, gorsu latishshinna yoote mini ijaari woradu dagoomi xa'mo qolate doogote aana hee'noonnita xawisanno yiino. Mitte pirojekte fayyimmate xaawi pirojekteeti. Tenne qoqqowuno jawa kaa'lo asseennanke dimine ijaara gudate looso calla ikkikki giddo uduunneno wonshate looso hala'lado looseenna ninke woradu garino chaallammommo gari halamme techo barri jammare hizibete agelgiloote aanno gede assate Ayirradu pirezidaantichinni maassamino. Layinkiha massi'noommohu gorsu loosooti. Kuni gorsu ajjino baatto mirtenna mirtaammannate ledate xeena agarre calla loonse hude fullayikkihunnira, buximate gobbaa hingayikkihunira arro hawado baatto loosate ikkaha qoqqowu kaa'lehunni e'ne loonsoyi pirojekite maassantinoti mittete. Sayikkiti koye la'nayi hee'noommo yoote mineeti. Kuni seeda diro amadame keeshshino. Kayi tayixe daye Maganu fajjo ikkeenna goofe dagate agelgiloote annuwa mare iillino. Jireenyu paarteno dijammarreemmollana gundeemmo yitaate ninkeno jammarroommoha guda hasiissanno yinannita amandoommote. Hattona jala''aa manni baalu kaa'lamanna techora abbine iillinshoyi. Qoqqowu Xaphoomu Yoo Mini Pirezidaante Kalaa Demisse Dullachihu xawadonna fano shiloota kalaqate jawa horo noosi ijaaraati yee, wole woraddarano togoo ijaarra loosantanni nooti muli yanna giddo gooffe maassantannota qummi assino. Yoote mini widoonni haammata yannara faajjete shilooti qarrubba kullanniiti keeshshinoommohu. Faajjete shilooti yoote minnara lowo geya hasiisanno. Yoote mini loosi faajjete. Togonni mannu sime ofolle macciishshanna heewo kaimu barri jammarre gumulohunni barri geeshsha yekkeersiinse gara mannu la'anna yekkeersiinse mannu la'anna gumullirooti yoote mini loosi dancha ikkanno. Kayinni xaa yanna la'nummoha ikkiro noonke Hawaasi quchumi gobba sajjiina lee mewaaqirera umi dirimi yoo mini noonkena hatte yoo minna giddo lemiina ontu yoo mini babbaxxitino hajara minnoonni servize minna giddo shiimmammaadda kifillara lamu sasu callu e'e towaata yekkeerosi shiqishe fulawo gedee ijaarubbaati amadde nooti tini lowo rakkooti. Woyyitinori konni albaanni onte noonkete aana Techo Daarrate woradihu leelki ikke kaentinni woyyitewonna deerra agadhitewo yoo minna widira kiiramawo gede ikkewo techo. Pirezidaantichu Kalaa Desti Ledamohu, kuni latishshuwa qoqqowu mootimma loosu aana noota leellishshannota ikkasi kule, dagannita farcote hasattonna danchu gashshooti mitiimma tiratenni owaante faajjete aate horo noosi ijaaraatinna togoo loossara qoqqowu mootimma lao tugge irkissannotano kulino. Qoqqowo ikkinkunni Sidaami latishshu iimaati noohu. Sidaami jawa dagate xa'mo qolanniiti noohu. Umo assine hananfoommohu Cuukkote woradiraati. Hattono Cuukkote woradira noo fayyimmate mitiimma tirate loonsoonni loosinni fayyimmate mereersha maassi'ne looso hanafisiinseeti ka'noommohu. Hakkii ka'nummo gedensoonni Daarrate worada dangoommohu. Daarrate woradira xa koye la'noommo olliira Fayyimmate mereersha bashsho sasu nooro shoolki assate, ajinore wonshate loonsoyi fayyimmate mereershi maalallayha ikkeennaati la'noommohu. Hananfoommota maasso gorsunniiti lendoommohu ko woradira. Tenne hoowera dangeemmo wote yoo aate hasiisaahu xawoho yoo uynanni dargi hee'ra hasiissanno. Tini baala latishshu uurrinshubba loonse shiqishshiti ki'nete. Kunni gedensoonni garunni amaxxa, garu horoonsi'ra, garu owaante dagate uytanno gede assa Kunni qooxeessira worreemmo gashshaano halaafinneteeti. Hakkii saeenna daga konne horonsidhawo daga ki'ne woradinna quchumi'ne daga annimmanninna allaalshinni albage suffawo jirooti. Ilamate jiro kalanqoommo, xeore wonshinaa hee'noommo. Konne kayi garu amatte horonsira ki'newa agarreemmota ikkiteyoota kulammora hasireemmo.